Tańczymy. Lawada, tańczymy do małego Maci. Gdzie Bukowie, Bukowie. Co chcesz w Bukownie? U Jasia Bukowie. La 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 la. O tak, tak. Co? Tu mówię biegaj. Mówię biegaj. Biegaj. Tak, tak, tak. A pikirikak? Pikak, pikak, łodykan, jakiś miecz. Jaki śmieć, to daj mamie. Hania, daj mamie. No co ty mówisz, że to zjadłaś? Wyciągaj to z buzi. Hanula, proszę to wypluć, już. No nie zjadłaś tego śmiecia. A, No to dawaj go, wypluwaj go. Już. Proszę pokazać, co tam zjadłaś. Wyciągaj język. Proszę powiedzieć A. a, No. Co to było, Hania? Nie zjadaj już tych śmieci, fuj. Hania, pokaż buzię. Pokaż tu buzię.